momento. 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ah, no se olvide. Ama suwa, ama llulla, majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqichallaykuna panichallaykuna. Riki chaykamullachkanchik. Ah, no se olvide. Los fines de semana. Ah, compartiyta ruwasqam chay rikurimuchkan. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ña chaykamunchikña kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqa wayra wasintakama. Chayñata riki redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas y chaynataq frecuencia 91.7 nisqantapas. Chaynaqa riki kay programa regional, revista semanal Rimarininchik. Wasichallaykipiña, llaqtachallaykipiña. Bien, wawqichalay, riki qayakuypas kaykurun, riki aw, huk temas particulares, personales, chaymanta riki aw, chayna mejor cortaykullanchikña apurawchallaman, porque kay programanchik riki ña ñuqanchikwanña riki aw. A ver, kaypi maskaykullasunchik Radio Jariventos nisqanta, pues imach pasakuchkanpas, manam maskakuyta munanchu. Kay programanchik, kay Radio Jariventos nintakama kay lluqsimunawan, ña lluqsimuchkaña, pero igual queríamos enlazar más directo y ahorita estamos teniendo dificultades técnicas nisqan riki aw. Mana transmitinchu, oh, seguramente aquí no hemos compartido bien. A ver, vamos a compartir nuevamente. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, rimakuykulla riki llapa challaykichikpaq kay sumaq punchawpi. Ñariki kaqaya Radio Qhari nintakama chayaykamuchkanchik kay programanchik nisqaypina llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki aw, chaymanta riki aytapas gerente de la radio kunanqa iskay frecuenciayuqña riki aw, frecuencia 106.5 chaymantaq 91.7 aw, chaypi riki ña tarikullachkanña kay programallanchik programapi regional ñariki kaqaya radio panichalla chayaykamuchkanchik kay compartir nisqan mana munachkanchu ruwakuyta para tener más huknintakama nichkarqanchik riki aw. A ver, vamos a solucionar este impasse, a ver si esta vez se ha compartido. Ahí está. Kunan eso ya manaña cortakunqañachu, kay hukninpiqa cortakurunmi riki aw. Y a veces el otro ya se corta. Bien, entonces ña allichaykullanchikña, ahora sí, ya estamos ya en enlace más directo, ya huknintaqa riki wañukun wañutiakun riki aw. Descuidopiqa ripukuspaqa manaña kutimunñachu riki aw. Entonces ña wawqichallay panichallay, ya estamos en la frecuencia 91.7 y 106.5 FM. Bien, entonces nichkarqanchik. Kay wamunña kay señal FM, mana FM chu, sino kay internetmi ripukuchkan, kutimuchkan, ripukuchkan, chaymi pasachkan. Manam nachu, manam FM chu ya, pampachaykullawankichik, es internet. Entonces nichkarqanchik riki kay kickboxing nisqanmi apakuchkasqa kay Huamanga llaqtapi. Un campeonato nacional de kickboxing bicentenario 2024 nisqan kay Ayacuchopi, maypi astawanqa riki kay local casi chaypi kachkan, casi municipal chaypi kachkan riki, kay municipal provincia Huamangapaya chay local puntataqa sutinchasqa karqa riki depósito o depósito municipal o ex depósito municipal o riqsinkutaq concha acústica nisqanwan. Pero kunanqa más riqsisqa como casi municipal chaypi kachkan riki gras sintético y chaypi riki apakuchkan huk campeonato de kickboxing nisqan, chaypi riki warmakuna tukuy nastinmanta chaykamullanku kay Ayacucho llaqtanchikman, kay Ayacuchopi kaqkunapas igual participachkankutaq. Ahorita vamos a un poco compartir, ñaqa asllata grabaykamurqani, mana riki completuchatachu, a ver si tenemos algunas grabaciones. Ahí está, kayta riki Muy bien, un fuerte aplauso para los deportistas, un fuerte aplauso para el profesor Enrique G y para nuestros jueces que hacen. Muy bien, tenemos un receso. Ahí está el campeonato kickboxing, chaypi warmakunam participachkasqaku, kay audiota masta riki bajaykullasunchik, ahí está para comentar. Wakpimiki chay waqay warmakuna peleachkanku riki haytawan, sikuwan, mana riki kay ñuqanchik law hinachu, waqa riki oriental costumbrekunaqa es oriental. China, Japón, chaypim waknata riki peleanku, riki son costumbres orientales. Chayta riki a nivel mundial ña riki mirarachinku ña kay Huamangapipas kanña chay kickboxing ruwaqkuna y a nivel nacional y hamunku riki diferentes lugares Limamanta, no sé, maykunamanta chayamusqakupas cada uno letrerontinkama chaypi riki waka karate nisqanpi riki aw participanku, aunque mana karatechu sutinqa riki, pero ñuqanchik chay karatewan riqsinchik porque wakpiqa suma sumaq umachanpas cascowan churakusqaraqmi, llumpaytapas uyapi umapi sikurunman sunsuyarunanmanta umachan churasqa kachkan waka cascoyuqmi, porque karateqa mana chayniyuqmiki hinallamiki, ya. Entonces se llama kickboxing, pues wawqillaykuna pallaykuna. Y wakpi chaynataq mayorkunapas waklawpi ring nisqanpi participanku, chaypipas paykuna haytawanraq, sikuwanraq, ma warmikunapas qarikunapas churanakunku wawqichallay panichallay. Ahí está una pequeña grabacioncita que hemos hecho en antes. Allin wawqillaykuna pallaykuna kayna actividadkuna apakun, kayqa riki sano, mana upiay kanchu, mana chay raymikuna kanchu, chay maleadero ninku chaykuna kanchu, sikunakuy kanchu, claro, aja, deportellay wak sikunakuyqa riki manaya waktaq riki rurachkanku riki piñakuspachu, liriaspachu, mana es un deporte, es un campeonato riki, waqaya puka pachayuq, wak azul pachayuqwan riki haytanakuchkanku, sikunakuchkanku, wak makinmanpas suma sumaq wak guantes churasqaraq kachkan, guantesniyuq chayta rurachkan riki, riki hapiruspaykipas huk chuy nanachisunki, sunsulla sunsuyachisunki riki, pum nispa riki, ispun hina hapikun practicando, ispunqayuq kachkanpas riki. Chayna wawqichallay panichallay, también tenemos un video, pero manachus chay video lluqsirunqachu porque es un video chay na imam sutin warmikuna chay ring nisqanpi participasqanku. A ver si podemos poner el otro. A ver, hukchantawan churaykusunchik porque aquí tenemos dos videitos cortos hemos grabado en antes. A ver, el otro, aquí está el otro también. Para lo que es el refrigerio está y el ahí otro también, el otro videito, pero chakuy porque bullakuchkanmi riki. Vamos a bajar un poquito, ahí está todos los deportistas, cada uno letrero kama, equipo sonidopas, machulla y machu bullakuchkanma. Ahí está. Entonces, a ver si tenemos ya el video aquí. A ver, puesto, no mancha el video pasa chinkaruñataqchus. A ver, a ver, a ver, ¿qué está pasando? Mayman churarunipas. Mamallayman iskaytachus estudiota kicharqani. No, ¿cómo es esto? No sé qué ha pasado. Ah, ya, esto no sirve. Tenemos dos estudios. Ah, con razón. Ya, tenemos dos estudios. A ver, maychay video, kaychus chay video. A ver, ese es del día 4 o 5, sí. A ver si esto podemos abrirlo. Kay kichakurun no tenga chay warmikuna takanakusqankuta qhawarinkichik, pero creo que no es video, simplemente es esto, creo que es el video. A ver. MP4, sí es el video. Kichaykusunchik, a ver si se abre. Chayqa, ya, esto sí. Hay participachkanku, riki, eso es con kickboxing, ninku, pues es campeonato de kickboxing. De la mallita nomás estamos grabando. Yaykunapapas karaya campo qhipaniqllamanta grabarqanchik. Ahí están. Bueno, un poquito más, creo que allichachkanku estadonkuta, porque inti hayparusqanrayku. Bueno, creo que esa parte vamos a kaq warmakuna, kaypis warmakuna practicachkan ñawpa ñawpaqniypi, ahí está. Oh, practicachkan riki, haytanakuna, sikunakuna nispa, ya está, ahí están practicando justo ñawpaqniypipuni. Bonito deporte, pues, no. Ari, pero mana ñuqanchikpiqa llaqtanchikkunapiqa kaytaqa rurankuchu, rikaw. Bien, kaypi kachkan mejor, huknintaña, el otro está más interesante. Ahorita vamos a poner la señal. Imataq kay pasarukun. Ah, ya, por eso está. Por eso está así. Ajá. Entonces ahorita vamos a poner el otro. Ah, ¿dónde está esto? Creo que es. No es tampoco. A ver, vamos a nuevamente buscar. Chinkarunmi. Señal kaypi chinkaron. No sé dónde se metió. A ver si conseguimos. Nada. Eso tampoco. Eso tampoco. Mamallay, mami, qawanapaq allinchu. A ver si hay otra forma de escuchar icha kaywanchu. A ver, a ver, a ver. Tampoco, ¿ah? Natinqa, a ver, imaynatataq, a ver, cancelar. Vamos a ver la otra forma de abrir. Huk formatañataq qawasunchik porque chaypi kachkarqa videoma. Videotama qawananchikpaq riki churaykullarqani mana riki qawakuchkanchu. A ver si o reproductor de multimedia. Son fallas técnicas. Son fallas técnicas. A ver si conseguimos ver. A ver, reproductor multimedia. Ahí está, ahora sí. Ahí está. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna, reproductor multimedia chaykuna, chay está, waqay wawqi riki rika warmikuna waq. Yaqa qhari niwaqchikpas rika mana pachatawan waksikunakuchkanku haytawan waksiku, a veces boxing, ¿no? Son costumbres orientales, hina. A ver si esto un poquito arreglamos. Ahí está, ahora sí, ya con kicharunanchik. Chaymi apakullachkaniki qayna punchawmanta, qayna punchaw, kunan punchay paqarinraq tukunqa, paqarinraq clausuranqaku. Y warmakuna kaytaqa participachkanku mana hatun runakunachu, niños entre 6, 7, 8, 9, 10. Waka peleaqkunaqa como son niñas de 14, 15 años, creo que chay watayuqchusmi. Entonces, posiblemente kanmanchu colegialkuna son son kay centros de entrenamiento chaykunachu participachkanku, mana sumaqchata tapuchaykurqanchik, pero kay campeonato ya kasqa rikaw, campeonato kickboxing 2020, bicentenario 2024 nisqan wawqichalay panchalay está. Está tukuymanta qhawachaykusunchik porque kayqa huk ring nisqallan, una ronda, ¿no? Primer rondataq pasarulaña, chayqa huk lawpi grabasqa kachkan, kayqa segunda rondaña, chaymanta hamuchkan tercera ronda, chaymanta huknin grabaqña pasakuraña, chayqa imapiya tukuq maypiña ganarurqapas, ¿no? Porque gananakunkuya rikaw, gananakunku. Ahí está. Qhawaq rinapaq kay paqarin riytapas munachkanki qhawakuq, qhawaq rinapaq riki kachkan maypi nichkanchikmi kay CASE, local CASE o ex depósito municipal, chaypi riki o huk sutiwanñataq Mercado Neri chay uranpi kachkan parque, hatun parque, Parque de la Memoria, anchay chimpam kachkan chayqa hatun corralón, anchaypi kachkan uraylawninpi edificiopas, anchay chawpipiñataq kachkan riki gras sintético, anchaypim kay campeonato riki wawqichalay panchalay apakuchkan. Está. Campeonato Nacional Kickboxing Bicentenario 2024. Grabachkanku paykuna kay participasqankuta, seguramente paykuna programankupi riki churaykullanqaku, ¿no? Municipalidad Provincial de Huamanga, kaypi riki parte equipo kachkanku rikaw, es un campeonato nacional, ¿no? Vaya, chayqa allintan churanakuchkanku, sipaschakuna, son warmas, ¿no? Ahí está. Bien, wawqichalay panchalay, chayllapiñayá dejaykullasunchik kayta, porque chayqa willakuyninchikkuna chiki qhiparullanqa riki, ahí está, campeonato kickboxing 2024, ña hamuchkanña bicentenario, chay bicentenario pues kayna chiki tunka tunkallaspa piskallataqa riki qhawarina kachkanqa ya. Chayllapiña tukuykusunchik, más willakuykunaman yaykullasunchik wawqichalay, noticias internacionales, ya. Noticias internacionales nisqanpi rimarisunchik kay presidente de Ucrania Volodymyr Zelensky payta riki Rusiapi niykurunku imata kay wiraqucha kachun orden de capturayuq nispa, chaysi riki payta riki maskachkanku, pero payqa llaqtanpi riki kachkan hina Ucraniapi riki, pero rusukunas maskachkan hinaspa watuchayta munachkanku crimen de guerra nisqanmanta riki wawqichallay panchallay. Kay pitaq nin chayta kay Ministerio del Interior de Rusia a través de la agencia oficial rusa TASS nisqantakama chay willakuyta riki chayarichimunku wawqichallay panchallay. Ari kay parte occidental, occidental nispaq nisunchik Europa, Estados Unidos, Gran Bretaña, Canadá o kay ñuqanchik law dominados por Estados Unidos, chaypiqa manan kaykunataq publicankuchu rikaw, kayqa riki publicasqa kachkan agencia oficial rusa nisqanpi wawqichallay panchallay, paykunam chaytaq publicamuchkan. Y kaykunataqa manam kaqlla conectakuykunña, pampachaykullaychik wawqichallay panichallay. Ahora sí, ya se ha vuelto a conectar. Entonces, nichkarqanchik riki, oh, kay Volodymyr Zelensky wak Ucraniapa perdisqanmanta, pay maskasqankumantaqa manam ancha publicankuchu kay Estados Unidospa dominasqan llaqtakunapiqa. Ya. Pero ichaqa publicanku riki Rusiaman sayapakuqkuna como Venezuela, Cuba, o kunan casopiqa riki como Bolivia, riki, Bolivia. Aunque Boliviapas manam, no sé qué está pasando con Tayta Lucho. Chaynataq huk law llaqtakunapipas riki, pero mayor parte como Perú, Chile, Argentina, chayqa riki Estados Unidospa dominasqan riki, chaykunapiqa kay willakuykunataqa manam ancha publicankuchu, pero kayta publicaykaramun kay RPP Noticias nisqanpipas riki. Entonces hemos sacado el fragmento de RPP Noticias, pero chayqa tarikuchkan kay agencia TASS nisqanpa makinkupim ya. Kaykunatapas manataq publicankuchu kay Occidente nisqanpi. Kay tayta Volodymyr Zelensky riki paqway carnicero runa, carnicero ninchik, asesino ninchik, pikunata llaqta masinta runankunata yanqapas yanqa wañuchiptin ya, anchaynas kay runa. Kay runaqa aqtachatas rusukunataqa hapiykuspan lliw wañuykarachin mana manchakuspa rusukunata, pero como son enemigos, ni prisionerotapas hapinkuchu, wañuchistin puniña. Ya, como enemigo kan, hinaptin con mucha razón, pues enfrentamiento wañukun nispa riki rimarinku. Pero wawqichallay panchallay mana chayllatachu ruran. Chay guerra qallaykuptin riki soldadokuna rirqa, pero chaymantaqa imata rurarqa? Llapa chay reservistakunata qallayta qallaykurqa riki warmita qharita, principalmente qharikunata. Guerrapaq 50 watanmanta 60 watanmanta urayman hamuychik nispa qayarqa, hinaptinmi wakiqkuna mana chay guerrapi peleanankurayku ayqikurqaku carrokunapi riki autokunapi, wakiq chakiwan, wakiq taxikunata hapiykuspa. Pero imatataq kay Volodymyr Zelensky rurachirqa chaypi? Astawanqa controlman mandaykurqa soldadonkunata, policiankunata, hinaspan chay runakunata mana kuti munaqtaqa kutispayki enrolakamuy, enrolarse ni yachanchik chayqa riki soldadokuna mayor parte kankichik, riqsinkichik chay palabra enrolar, enrolar riki ya cuartelman ri, soldado pachawan churakamuy ninanmika, oh. Entonces enrolakamuy nispa niptin wakiq mana munasqakuchu, ayqisqaku, paykunataqa mandaykurqa mana chay munaqkunataqa wañuchimuychik nispa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta rimarqani chay guerra qariptillan chayqa pasakurqa, pero mana kay parte occidentepiqa chaykunataqa ancha publicaqkuchu. Pero mana chayllachu, ya está bien recluta chaykunataqa ayqikunku son traidores a la patria nispa riki wañuchinku, pero mana chayllachu. Kay durante la guerra, hayka watañataq guerra, ya iskay wata mas ninña rikaw, porque mas chanmanñachu richkan chay guerra. Chaypi riki a veces Ucraniaraq ganarin riki allpata, o sea, wañurachin chay chimpam kaqkunata avanzachaykun, o Rusiaraq riki wañurachin nispa kaylam avanzachaykun, chayna kachkan. Y kunan kay último killakunapi manaña ancha qullqita chaskinñachu kay Ucrania, hinaspan riki perdichkan rikaw guerrata, soldadonkunapas wañuchkan, rusukunañataq hasta allpa ukunkunata tuquruspas chimparunku, qipankunata balearamunku chay dron nisqankunawan, riki dron aéreos, drones terrestres chaykunawansi peleachkanku riki. Tanto Ucrania, tanto Rusia, mana Rusialla niswanchu, Ucraniapas riki apoyota chaskichkan dronkunata chay aliadonkunamanta, principalmente OTAN, Estados Unidos chaymanta chaskikuchkan riki, entonces chaywan churanakuchkanku riki. Mana balallawanchu, mana escopetallawan, escopeta ninchik ñuqanchikqa riki, pero en realidad son armas de guerra, pues wawqichallay panchallay, bueno chay escopeta nirusqañaya. Entonces chaykunawan riki baleanakuchkanku. Hinaptin guerrapiqa riki ima pasakun, a veces huknin parte riki avanzaron, hinaptin mana wañuyta munaspanku wakiqninku ayqikunku, ya rusukuna chayaramunña, wañurachiwasunchik, mejor ayqikusunchik nispa ayqikunku. Hinaptin chaypaqpas kay Volodymyr Zelensky kamaykachin. Chay ayqimuqkunata, chay fronterata dejaruspa ayqimuqkunata wañuchiychik nispa wawqichallay panichallay wañuchinku. Qipaman suchuspa riki, wañurachiwanqam kayqa nispan ayqikuqkunata hina chaypi kaq masinkunalla hina soldado masinkunalla kuska peleaq masinkunalla qipanmanta pan tan tan wañurachinku. Entonces, kay tayta Volodymyr Zelenskywanqa prohibido renunciar o chayta hukpi rimanku riki o prohibido escaparse del frente de batalla, prohibido paypaq. Escapaqa ya baleasqaña. Manas chayllachu. Wakiqa kirisqa tarikunku soldadokuna, soldadota riki bala hapirun, misil hapi, imapas hapirun riki o quizá chay cercanpipas kachkarqa, misil chayaruptin chay rumi imapas, pirqa imapas wichiykuspa ñitirun, heridos riki kirisqakuna. Pero imataq pasakun chay kirisqakunawanpas wawqichallay panichallay? Chay kirisqakunatapas manas hospitalmanqa apankuchu. Baleaykarinkus imapaqmi qam kirirachikunki, qam gasto kanki estadopaq, hampichi esto que baleaykunku chaypi wañukun. Y chaykunata mana publicankuchu. Kay medios de comunicación occidental, kay Estados Unidospa dominasqan law allpakunapi kay medios de comunicación o llaqtakunapi nisunchik medios de comunicación mana chayllachu kay partemanta tukunanchikpaq. Kay último riki kay Rusia riki avanzachkan, avanzachki allpanta kay Ucraniapata kitachkan y chaypipas wawqichallay panichallay wakiq soldados ucranianos nisqankuna mana wañuyta munaspanku mejor rindikurusaqña nispa riki mejor me rindo ñuqaqa mana wañuyta munanichu ama baleawaychu rusukuna nispa riki makinta huqarispan entregakuykunku. Hinaptinsi kay tayta Volodymyr Zelensky imata ruran mandaykun chay soldadonkunata chay waqtan lawpi kaqkunata o qipanpi kaqkunata chay entregakuchkanku rusukunaman chayta wañuchimuychik nispa misilkunawan chay dronkunawansi wañuchinku chay rindikuspa chay rusukunaman entregakuqkunatapas. Ya. Hinaptinsi incluso ejército ruso yanapan chay dronkunata riki wichichinku, chay misilkunata wichichinku ama chay soldados ucranianos chay rindikuqkunata wañurachinankupaq. Salvaypaqña salvanku chay soldadokunata nin wawqichallay panchallay. Y chayñataq riki hayninpa pasaq punchawpi riki Rusia riki kitarapun tanquinkunata, avionninkunata, toda clase armamentokunata, hinas chaytañataq riki chay exhibición nisqanta ruwarun chay Rusiapi kaqay kaykunatam kitarunchik riki chay OTANpa, Estados Unidospa, Gran Bretañapa mandamusqan armakunata, ahí está pues los Leopards, ahí está pues los tanques alemanes, chaynata alabakunku, kitarunchik wañurachinchik nispa chaykunata publicanku riki. Y chaywanñataq riki Estados Unidos chay aliadonkuna y OTAN chaykuna rabianku riki armanchikta wakuna apakunku, ese está prohibido, imapaqmi apakunku, chaytaqa riki investigaspankum copiakurunqaku, copiakuruspañataq chay armanchik kaqllata riki fabricaykamunqaku tanquitapas, aviontapas, misiltapas, imatapas nispañataq rabianku. Hinaspa ninku, oye Rusia, ama apakuychu, dejaykuy, imapaqtaq apakunki chay llapa chay tanqueykuta, chay llapa avionniykuta, chay destruisqataqa astawan más bien chay hinallapi destruykaychik o dejaruychik ama apakuychikchu nispas riki chaypipas rabiaspa riki anyanku Rusiata, pero Rusiañataq riki esos son mis trofeos de guerra nispataq apakun. Y rimaykantaq riki chaytas wakiqnintaqa entregachkan Chinaman, Chinañataq chay tecnología de la reversión nisqanta rurachkan, chaywanñataq ña copiamuchkanña chay arman kaqllata riki huk armamentokunataña wawqichallay panchallay. Bien, chaykama riki kay tayta Volodymyr Zelenskymanta y soldadonkunamanta rimay, pero mana chayllachu kachkan. Ña riki kay Europa nisqanpi rimakachay kachkanña Tercera Guerra Mundial qallaykunanpaq. Ucrania riki como ña apoyota perdiykullanña kay Israelpi guerra kasqanwan mana Estados Unidos iskaynin guerrata manteniyta atichkanchu, preferichkan riki Israel yanapayta, tin Ucraniaman asllaña qullqirichkan, anki kay ultimopiqa mandaykunku yaqa 60 millonestachusmi kay Ucraniaman, pero Ucrania nin manam chay 60 millones aypanchu, necesitamos como 300 millones nispa nin, chaynata quwayku qullqita mana chayqa perderusaqku mana nispa riki rimakachachkan kay tayta Volodymyr Zelensky, pero mana haypanchu rikaw, porque kay guerraqa riki tanto tanto cuestan, huk chulla balalla haykapa chanintaq y chaypi hayka balataq tukuchkan y hayka valorpa chanintaq huk misil, huk dron haykapa chanintaq y mana chullallachu iskay kimsa misillachu rikaw, son cientos de misiles, cientos de drones y miles de municiones chaypi tukuchkan riki, chayqa riki tanto tanto qullqip chanin, pero mana chayllachu. Mana riki chay qullqiqa tukuchkan armamentollapichu, chayña soldadokunaqa ima mikuspataq chaypi kanqaku yarqaymanta, manamiki, entonces chaypaq mikuyninpas apachina rantispa rikaw, chay mikuy ruraqmanpas pagana y haykataq chaypi chay mikuyllapiraq gastachkanku rikaw, porque mana guerra kaptinqa kikinkumiki soldadochakuna hasta turnunpi yanuchakuspanku cuartelpiqa riki mikunku riki, pero kunan guerrapiqa mana chay kanchu rikaw. Y mana chayllachu, astawanqa chay llapa funcionarios kikin Volodymyr Zelenskymanta qallaykuspa gananku riki estadomanta rikaw, soldadokunapas altos mandos militares gananku rikaw, y chay paganakunankupaq tanto qullqi riki wawqichalay panichalay, porque Ucraniapiqa mana kanchu producción, mana kanchu qullqi ruray, paykunaqa apoyollawan kachkanku rikaw. Entonces chaynapi riki yaq pierde hinaña kachkan Ucrania, Rusiañataq ganananpaq hinaña y sapa punchaw riki metro metrochatas avanzachkan kay Rusia llaqtakunatapas chulla chullallamanta sapa semana quitachkan riki Ucraniamanta, hinaptin riki OTANkunañataq nichkan chaynallaqa Ucraniatam dueñoyakurunqaku, Ucraniata lograruspañataqmi Polonia chayñataq wakiq vecino llaqtakunamanñataq yaykukaykamunqaku, hinaspam lliw Europata qipirukuwasunchik, apakuwasunchik. Ama chay pasakunanpaq nispas wawqichallay panichallay ña OTAN preparakuchkanña. Ña riki haykam yaqa 30 mil, 30 millones, ni 30 mil challapachu, 30 millones de soldados nisqansi wawqichallay panichallay ña listuchallaña kachkan kay OTAN soldados, porque OTAN soldadokunaqa riki mana huk llaqtapa soldadonchu, sino chay OTANman perteneceq llapa paiskunapa riki chay soldadonkuna rikaw, chayna soldadokunas kachkan listuchallaña, entrenachkankuña, ña practicachkankuña cualquier momento chay guerraman yaykuykunankupaq. Chaynataq riki contratachkankutaq llapa soldados colombianos nisqankunata, y chaynataq kay Centroaméricapi kachkan riki chay huk llaqtakuna, chaypi soldadokunatas contratachkanku, soldados a sueldo nisqanta wawqichallay panichallay. Ya, claro, kikin llaqtapiqa Europapi o Estados Unidospiqa chay soldadokunaqa masta ganan. Huk soldadoman, huk soldado estadounidenseman pagananta riki ya kimsa tawa soldado colombianomanña pagaykunku. Entonces colombianokunatas contratachkanku, incluso cárteles colombianos chaykunapi miembrokunatas contratachkanku, hinaspa mandachkanku kay Ucraniaman, mana chayllachu. Astawanqa chay cárteles, cártelesmanta rimaspaqa chay cárteles narcotraficantes chaykunatas nichkan, ya señor narcotraficante, Ucraniaman riy peleaq. Sichum chaypi kawsaramunki, libre kanki, sichum chaypi wañukamunki, bueno, ese es precio de tu chay preso kasqayki. Si quieres estar libre, vaya a la guerra, nispas wawqichallay panichallay, sapa carcelmanta apayta munachkanku Colombiamanta y chaynataq wakin llaqtakunamanta wak Ucraniaman, chaysi wakin riki hinataña pasakusqa chaypi riki, iskay kimsa killa peleaykamusaq hinaspa ayqikusaq hinaspa ya chaypiqa libreña kakusaq manaña maskasqañachu kasaq por narcotráfico nispañas wakinqa chay cartelkunaman perteneceq kay llapa chay narcokuna piensachkanku ninku wawqichallay panichallay. Chaynataq Polonia, Polonia riki Ucraniawan vecinochalla kan, chaypis ña soldadokuña listochallaña kachkan fronterapi, a cualquier momento Rusiawan peleaykunankupaq igual a este Bielorrusia, Bielorrusiañataq riki aliado de Rusia, paykunapas ñas preparasqaña kachkan, hasta armapas ñas qhawanakuchkanña chay misilkuna Polonia entre Bielorrusia wawqichallay panichallay. Poloniapipis kachkansi hayka tropa nikuchkarqa kachkanpas chay tupunta riki qunqaykullanchik, pero ya miles de soldados kakuchkanña Poloniapi listo challaña riki Rusiawan, Bielorrusiawan y Ucraniata yanapaspa chay peleanankupaq, porque kaypi nichkan OTAN ya se prepara para la guerra wawqichallay panichallay. Chayna nichkanku, wakpiq chayllamantañam sapa punchaw rimakuchkanku, cualquier momento empieza la guerra, cualquier momento empieza la guerra nispa. Chaysi chay OTANpi chay soldadokuna wakiqkunaqa mana chay guerraman riyta munankuchu, hinaspa chay disertakuchkanku, disertar ninanqa riki escapakuchkanku rikaw, escapakuchkanku, wakiqñataqsi renunciachkanku, manañam soldado kayta munaniñachu nispa. Wawqichallay panichay, porque mana chay guerrapi wañuyta munankuchu, porque yachanku riki kay Rusiaqa kunanqa atiysapa rikurikurun, hinaspaqa riki seguruña wañuy kachkan, porque Rusiapas amenazachkantaq, allinmi allinmi preparakuychikyá, armakullaychikyá, ñuqaykuqa listochallañam kachkaniku qamkuna wañuchaykachinaykupaq nispataqsa rusukunaqa suyachkan wawqichallay panichallay. Y lo más extraño, lo más raro yachasqanchik hina riki kay Rusiataqa banconkunata, llapa empresankunata, lliwchatami chay sanciones nisqanta riki ruraykun. Pero Europapis qullqi tukurunña, dólarsi mana kanchu, chay eurokunas tukuchkanña, porque llumpaycha riki wicharikurun chay energéticos nisqan, energéticoskunaqa imam, energía eléctrica, gas, petróleo, chaykunaya, y chaywanñataq yachasqanchik hina yachanchik peruanokunaqa de que petróleo suben, gas suben, hinaptinqa imam suben, llapa ima wicharikun rikaw, chayna wicharisqa kaptinsi riki lliw qullqi tukurunña, porque tanto tanto qullqiwan chay energéticos nisqanta rantichkanku, hinaptinsi bancokunapipas qullqi tukurunña, hinaptin imata rurachkanku, astawanqa bancos rusos, chay bancos sancionados rusos, chaymantaña qullqita kay bancos europeos prestakuchkanku. Sancionarunkutaq, pero qullqintaqa prestakuchkankutaq, imañaya chayqa wawqillay panillay, asiypaq riki, chaymi ninku riki kay OTANqa kikillanmi chakinpi baleakurun. Rusiamantan baratuchallawan chay gasninta, petroleonta rantirqa, hinaspa kunanñataq chay guerrawan chay sanción manaña rantinñachu, y Estados Unidos huk law llaqtakunamantañataq doble, triple chaynawan rantichkanku, baratuchallawan rantiqkuna nispa asikuchkanku riki wakiqkunaqa, yachaqkunaqa wawqichalay panillay. Chayna pasakuchkan guerra entre Rusia y Ucrania, cualquier momento chaypi hatun guerra qallakuykunqa OTANwan entre Rusia nispaña nichkanku, cualquier momento, ojalá ya taytanchikpa munakuyninmi ama qallarillanmanchu, porque chay qallaykunqa hinaptinqa hasta chay bombas nucleares nisqankunapas tuqyakachanqachá. Y claro, ñuqanchik nispanchik, ya nosotros estamos Latinoamérica, estamos en Perú, estoy en Ayacucho, ñuqamanqa chayamunqachu paykunachiki wañuchinakunqa riki, mana chaychu, astawanqa chay radiación nisqanqa lliwchamansi chayamunqa hasta uywachanchikkuna, hasta tarpukuyninchikkunapas, hasta ñuqanchikkuna, churinchikkunapas chay radiación nisqantaqa sintisunsi, chayqa riki chay radiacionqa aychaykita yaykun, aychaykita yaykun, imayna manachu intipi masakuykunki, rupaychapi riki tiyachaykunki, tintichakun, hinaptin chay intipa rupaynin manachu cuerpoykiman yaykun, anchayna o chiripi riki, kunan quizás alto lawpi chiripi kachkanki, hinaptinqa chay chiriqa riki mana raktata pachakuykuptikiqa riki aychaykikama yaykuchayku, eso son fallas técnicas riki, chayna wawqichallay panchallay entre OTAN y Estados Unidos y Rusiawan pasakuyta munallachkan wawqichallay panchallay. Entonces yachachkankiña cualquier momento riki guerra qallaykullanqapas, chaymi ñuqanchikpaqa kay taytanchikpa munakuyninmi hina hasta sarachanchikpas alli allintam puquchaykapullawanchik kunan wataqa, papachanchikkunapas, aunque wakiq ismukacharin llumpay parawan, pero igual suficiente mikuyninchik kachkan, chaytaya taqichakuykusunchik. Yanqañataq yanqañataq chay wiraquchakunaqa guerraman yayku imanman, hinas lliwchata riki sasachakuyman churawaswanchik, chay guerra karuptinqa mas sasachakuy kanqa rikaw, economía nisqanpi, economía mundial nisqankunapi rikaw kakunqa. Claro, wakiq llaqtakuna aprovechanqaku chay guerrata, chay armamento rantikuqkuna chay kusisqallaña kachkanku, incluso kay partita qunqaykuchkasqani, kay Volodymyr Zelenskyqa chay guerra duranantas munan 10 watallapis, 10 watallapis kachun guerra, chaypi riki chay arma fabricaqkuna o chay guerrapaq chay empresakuna o guerra yanapaq empresakuna chaykuna qullqichankuta taqichakuykullunku y ñuqapaq riki paykunawan kuska taqichakuykusaq par de milloncitos nispas pay kusisqa kakuchkan kay guerrawan wawqichallay porque chay yanapakuykuna rin Ucraniaman hinaptin chay yanapakuykunataq wakinta taqikuykun kikin y funcionarionkuna funcionarios de confianza por supuesto mana llapachanchu y chay guerramanqa la mitad o nadachallaña chayan chiqaptapuni chaypi riki chay qullqiq tukukun ninkutaq rikaw. Chayna kachkan kay asunto chayñataq riki tukupanapaq kay partemanta kay OMS nichkan riki aw kay Israelmanta rimaspaña. Israel riki ña atacaytaña munachkan kay Rafa nisqan lawta kay franja de Gazapi wawqichalay panchay ya norte lawkunataqa llaqtakunata lliwña riki paqwayta chinkarachin riki mana ni chulla wasipas kanñachu todo laqayllaña machayllaña lliw tuqupasqaña manaña kanñachu y Rafa nisqansi kachkanraq riki chay uray lawpi y chaypi tanto tanto chay norte lawmanta ayqikuq gazenses kakullachkanku hinaptinmi nichkan kay OMS Organización Mundial de Salud sichum Israel atacarunqa chay Rafa nisqan llaqtata hinaptinqa waranqantin runam wañunqa hatunraq taksaraq warmaraq nispa OMS nimuchkan Organización Mundial de la Salud. Chaymi riki guerra wak Medio Oriente nisqanpipas kakuchkan wawqichalay panchallay igual kay Israel riki hinalla chiptinakuchkanku misilkunata dronkunata mandanakuchkanku kay Irán nisqanwanpas riki aw. Chayñataq riki chaynallataq kay ama chay guerra kachunchu, ama kay Israel wañuchichunchu llapa palestinokunata, chay franja de Gaza o gazense nisqankunata nispas riki estudiantes universitarios pro Palestina rurachkanku enterunpi riki Europapi, Estados Unidos, México maykunapi chay movilización nisyo rimanaykamalla antes restablecikuykun pampachaykullaychikyá son fallas de internet. Entonces nichkarqaykichik kachkan mikuyninchik suficiente kay programa uyariqkunayá taqichakuykusunchik. Quizá riki hasta taqikusqapas, guardakusqapas, churasqapas puyurun, más que nada puyurun, riki puyukunapas tukuy rikchaqraq rikuramun, riki hatun puyu, taksa puyu, hasta chay uchuychalla chay piki yanachakunapas aw sara ukunman yaykuruspanmi lliw suqsurun riki ama chaykuna pasananpaq fácil wawqichallay panchallay kachkanmiki kunanqa aysakuchakuna uchuycharaq hatunraq chay bidones nisqankunaya hatunraq uchuycharaq tapayuqkama suma sumaq wichqana tapayuqkuna chay ukunman churarusunchik paqwaychata wichqarusunchik natinqa chaypiqa churarayakun eso sí sumaq chakisqachataya sumaq chakisqachata chayta rantiykus chaypi lliw churaparusunchik llapa kawsayninchikkunata chaypiqa tawa pichqa wata hawka churarayakunqa y allimanta mikukusunchik. Pero sichum qam ninki, ah bueno, suficiente kachkan kunanqa riki qullqi tarinaypaq, arroz willuspaq, imapaqpas golosinaypaq, ariki lliw rantikaramusaq nispa piensaruspayki lliw rantikaramunki qunqaytapas kay wiraquchakun guerrata qallaykutin mikuy imapas pisimunqa. Hinaptinqa ñuqanchikpas sasachakuypi tarikurullaswanchik, hinaptinqa kay taytanchik bendeciykuwachkan chaytaya riki guardakusunchik rikaw mana chayllachu astawanqa hasta mikuy tarpuykunatapas tukuyta prohibimuchkanku Europapiqa hasta todo un caos wawqichallay panchallay wakpiqa llapa chay campesinos wakpiqa mana campesinos sutin ya yachasqaykichik hina ña nikichikña wakpiqa granjero ninkum chay granjerokunapas protestapiña kachkanku porque manas gobierno riki yanapanñachu tukuy imatas wicharrachik hinaspa prohibichichkanña amaña tarpuychikñachu amaña uywaychikñachu uywaspapas uywaychik aschallataña achka achkata uywaspaykichikmi contaminachkankichik kay naturalezata chaywanmi kay calentamiento global nispansi leyman hapipakuykuspa lliw prohibirachinña chaynam kay Perupipas kanqa ñam gobierno rantikuwachkanchikña wawqichallay panchallay. Más bien huk punchaw chaymanta rimarina kanqa kay Perú suyunchikpi imaynatas kay gobierno qallarimuchkanña ñuqanchikkuna chaynata kawsayninchikkuna tukupayninman puchukayninman chayananpaq porque kay mama Boluarte kamas presidenteta asumiykuspallam Europaman rispa lliw campesinotaqa rantikaramuwanchikña igual kay Europapi Estados Unidospi chaykunapiqa llapa campesino runa wakpiqa ña llapa rimarispa manam campesino sutin son granjero chaynam sutin paykunapaqa entonces chay llapa granjero lliw rantikusqaña wawqichallay panichallay chaychik prohibichichkankuña te nichkanku como manaña tarpunqakuñachu manaña uywanqakuñachu hinaptinqa mikuypas manañam kanqañachu pisinqam nispa, pero chay Agenda 2030 nisqanpiqa nichkanqa cero hambre nispataq lliwchapaq mikuyninchik kakunqa suficiente, usu usu, manam hasta wakchapas chay limosneropas yarqaymantaq kanqachu nichkantaq chay cero hambre punta puntachallapiraq chay Agenda 2030. Pero rurayninkuwanqa prohibimuchkankutaq. Chaynam paykuna kanku wawqichalay panchalay. Hukpim taqllapaykusunki qhipaykipiqa ñam awqamusuchkankiña. Chay riki rimari wawqichalay panchalay yaqa chayllamantachu rimarunchikpas kunan tutapiqa yachasqanchik hina. Sí, sí, ya se restableció. Entonces wawqichalay panchalay, hayninpa ña willarqaykichikña kay AstraZeneca nisqan aw nischaymi AstraZeneca nin riki justiciapi, justiciapiña riki mana kikinkumantachu riki aw justicia waka napi Gran Bretañapi tapuykurun riki señor AstraZeneca imaynata chay hampikichik chay vacunaykichik chay piste unquypaq hampikunchu protegikunchu nispa niptinsi manam nin. Tiene efectos secundarios chay trombosis yawartam tikachin nin. Tinqa chay yawar tikasqawan hayka runataq wañurqa wawqichalay panichalay y wañuchkan mana wañurqallachu sino wañuchkan. Porque chay piste unquy nirqa riki yachaqkuna trombosistam ruran nispa, imam trombosis tikan ya yawarniki tikan tikan bola bolachata tikan chayñataq riki chay chaypi umaykipipas imaykipipas takyarun o pulmonnikipi principalmente pulmonpis takyan hinaspaqa riki ojo ojo hinaspaqa ya mana samatiyayta atinkiña hinaspaqa riki wañukunqa ahí está pues wañurun covidwan nisparaq riki publicaykaramun. Igualito kay vacunasqakunapas wañukuchkanku achkanpi waranqanpi llaqtamasiykunapas riqsisqakunapas achkañam wañukunku kay pasaq watakuna kay pasaq punchawkuna kay pasaq killakunallapi wawqichalay panchalay. Ya, pero imaynanpi chay wañukusqaku porque chay vacuna mana protegesqachu natin chay publicasqaña kachkan. Pero kunan chayraq MINSA, Ministerio de Salud chaymanta rimarisunchikqa, Ministerio de Salud niykamun riki aw kay DNI-nikiwan ya yaykuy kay huk plataforma nisqanman chaypi qhaway qam vacunarachikurqankichu chay AstraZeneca nisqan vacunawan icha manachu nispa. Hinaptinqa sichum churarachikuni, por ejemplo, ñuqa niyman riki aunque ya mana, es un ejemplo nomás. ¿Qué tal ñuqa churarachikuyman karqa vacunata mana yachaspa riki? Simplemente es una vacuna anti-COVID, ya, listo. Tinqa kunan niwachkan riki aw ichapas chay AstraZeneca vacunawan vacunarachikuranki hinaspa maskaykusaq DNI-niwan y tarirusaq riki, sí, efectivamente, segunda dosis o primera dosis nisqanta chay vacunawan vacunaruwasqa. Hinaptinqa ima ninqataq MINSA, o sea, chay sutillayta maskakusaq, sí, me he vacunado con AstraZeneca, pues. O sea, imapaqtaq chay yachaynin yachayni sirviwanqa wawqichallay panichallay ñuqa chayta tapukullani, imapaqtaq sirviwanqa? Chaywan vacunarachikuspa chay yawarnin tikaruptin wañukuqkunata imapaqtaq sirvinqa chay? Mister imaypi niyman wawqichallay, ¿quién va a responsabilizarse por las muertes a consecuencia de esta vacuna AstraZeneca? Manam kay AstraZeneca vacunallachu chay trombosis ruwaq o chay yawar tikachiqa kachkan, ñam ninña chay Moderna nisqanpas, chaynataq chay huknin Pfizer nisqanpas chaynallas wawqillay panllay. Europapi chayta ninku chay Pfizerta, Pfizer chay vacunayki hampikunchu manachu? Amay, mana hampikunchu. No sé, imapaqta entonces hampikunmi nispa, llaqtakunamiki llapa gobiernokunamiki mañawanku hinaptinmi ñuqaykuqa riki, ay, como quieren le hemos dado pues por plata le hemos dado. Imataq chayqa wawqichallay panchallay. Entonces chayna pasakuchkan chay vacunakunawan wawqichay. Ahí está, pues nos está dando la razón recién que esas vacunas no servían, aunque otros, muchos dicen, no, si esa vacuna protegía, siquiera poquito protegía. ¿Y ahora qué va a pasar? ¿Quién se responsabiliza wawqichallay panchallay? Entonces, riki, más bien kay AstraZenecawan vacunakuqkunachusmi hay que organizarse y exigir al gobierno, pues, que haya indemnización, ¿no? Por afectar nuestra salud. Chaymanñachusmi yaykuna kanman, porque ¿quién se va a responsable? ¿Mama Boluarte? ¿Tayta Castillo? ¿O Tayta Vizcarra? Pay Vizcarra rantimurqa chay vacuna. Hasta kunkapas chakirun mamallay mama nishu rimasqay. ¿Ah? O tayta Sagasti que paywan tukuparqa chay Vizcarrapa rantisqan vacunakuna apamuy. ¿Quién se va a responsabilizar? Entonces, kaypi wawqillaykuna pallaykuna, MINSA tiene que hacer aquí, a ver, los centros de salud que han estado obligando, aquí los promotores de esa vacuna que estaban obligando, porque ñuqaqa nirqani, cuidado chay vacunawan, cuidado, incluso ñuqatapas qayamuwarqaku desde Red Salud Huamanga, ima nispa, qammi vacunapa contranpi rimachkanki, yanqataq kayna wakna denunciayki kanman, tú estás a la gente umachachkanki, Yo le he dicho un momentito, estudiota presentaykamaychik chay vacuna servikusqanta. Ah, chayta presentaykamankichik hinaptinqa, ya ñuqa kay vacuna favorninpi rimasaq. Nispa ari ñuqa nirqani es cada uno nispa, chaytaqa rimarqani. Cada uno. Venenota churachikuyta munanki, sí, conscientemente te haces poner aunque venenotapas. Pero chayqa cada uno nirqani. Así que nirqani, siempre rimaq kani, el que quiere vacunarse que se vacune, pues yo no le voy a prohibir tampoco, mana ñuqa prohibir, pitaq kani ñuqa prohibinaypaq. Pero ahí está pues las consecuencias, ya AstraZeneca qallaykamunña, y wakiq vacunakuna haykapiya nimunqa chiqapta chay vacuna servikusqan mana servikusqantapas wawqichallay panichallay. ¿Ah? Y kay vacunachikuqkuna chay yawarnin tikawtin wañukuqkuna y chaytaqa pitaq respondenqa? ¿El gobierno? ¿Ah? Chay empresa AstraZeneca? No sé wawqichallay panichallay, porque kay empresas de vacunas como AstraZeneca, Moderna, Pfizer, chaykuna gobiernowanqa contrataykunku, señor gobierno. Imapas chay vacunasqakunata llaqtaykipi pasaptinqa, yo no respondo, ñuqa rantikuyllam rantikuchkayki. Chaynampas kachkan chay contrato, entonces kay empresakuna mana respondenqachu, aunque ña justicia de Gran Bretaña piña kachkan kay AstraZeneca, igual la Moderna y Pfizer está en justicia europea. Y tantos vacunas, no sé, ima sutiyuqkunancha rikurimurqapas, ya igualito tienen que estar en la justicia, wawqichallay panchallay. Ya ve, chaqay chay empresas de vacuna, obligaspa, obligaspa. Ahora pues que sigan obligando, ¿dónde está MINSA? Ahora que obliguen pues a vacunarse. Kunan eso upallarunña manaña, vacúnate pues, vacúnate chay rimay kay manaraq kay asunto kachkaptinqa, kay pasaq killallapipas hasta abril o marzo killapipas kachkanraqmi vacuna, vacunachikuychik, sigan vacunándose. Chaykuna rimay karqa, ahora pues continúan a ver diciendo que sigan vacunándose. ¿Ah? Bueno, chaymanta riki ya imam kaqta rimaykamunchik wawqichallay panchayta, pues ya MINSA ya está diciendo, puedes buscar con tu DNI si estás vacunado con AstraZeneca. Chay nichkan imapaqta chay sirviwasunchik? Sirviwasunchik simplemente organizakuykuspa gobierno reclamanapaqchik indemnización tenía que dar el gobierno por haber obligado a vacunarse, porque gobierno obligawarqanchik chay vacunakuytaqa. Manam voluntariamentechu. Imarayku, manachum vacunachikunki tu primer dosis, segunda dosis, tercer dosis, no vas a tener tu sueldo, te van a congelar tu sueldo, no te van a pagar, no te van a contratar. Primer requisito para que te contraten es la vacuna. ¿Y ahora? ¿Ah? Obligakurqa y kunanqa, ¿qué va a pasar? ¿Ah? Bueno, wawqichalay panchalay, kayta ojalá ya especialistakuna, abogadokuna kaypi yuyaymanaykullanman. Ahí está, pues teníamos un abogado que defendía no se vacunen, no se vacunen. Claro, rimaykunaq karqa riki, huk rimaykunapas, pero mana chay rimaymantachu rimachkani. Simplemente AstraZeneca chay vacunas yawarta tikachin. Chay yawar tikarun ukuykipi, chay yawar tikasqa purin y ukuynikipi, umaykipipas, pulmonnikipipas, corazonnikipipas, hígadoykipipas, riñonnikipipas takyarun. Y takirutinqa manaña chay organoyki o umaykipi cerebroyki nisunchik manaña funcionanñachu, uma nanayña, marioña, gastritis, no sé, imañas hapirusunki. Doctor, análisis, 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 como problema kachkan venapi, mana problema kachkan chay unquywanchu riki, porque chay venapi chay yawar tikaylla kachkanqa. Y chayta mana tarinkuchu, Y chay análisis, análisis chaykamaqa chay organochayki, imachaykipas, riñonchaykipas, hígadochaykipas, pulmonchay, imachaykipas ña como manaña oxígeno, manaña alimento yaykunñachu, ya colapsa. Derrame cerebral, derrame visual, o pa, ima unquypas, o riñonnikipas tuqyarunpas, hígado, no sé, cualquier cosa te puede pasar, porque, a ver, doctorkuna chay imaninkum chay wañukuqta rikaw autopsia nispa ruraspanku imakunata tarinkupas, pero mana chaykunataqa willamuwanchikchu awqicharaykuna pacharaykuna. Mana chaykunataqa willamuwanchikchu. Bien, con eso deja ña tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta, ya son 9:25, ya falta par de minutitos kay wayra wasinchik ripukunanpaq. Chayllata riki rimarinchik kunan kay tutapi wawqichallay panichallay ripukullani pasakullani paqarinpaq riki kachkanraq mas willakuykuna, ojalá riki aypaykullaman karqa. Tanto willakuy kachkan, pero podemos hablar rapidito nomás sobre los accidentes. Chaykunamanta rimachaykusunchik apurawchallaman, ya como un resumen, un resumen. Accidente de tránsito pasakurun niki kay Espinar nisqanpi wawqichallay panchallay qayna punchaw viernes, viernes 3 de mayo, chaypitaq riki kay distrito Langui, provincia Canas nisqanpi chay accidente pasakuptin chay carruchallanpas puytikusqaraq wawqichallay panichallay. Chaynataq riki chaynallataq kay empresa, empresapas kay Punomanta Moqueguaman riq riki chukarullasqa chay accidente nisqanta rurarullasqa kay malecón ribereño de Moquegua nisqanpi, chay riki kanman karqa kay empresa de transportes interprovincial San Martín nisqan. Chaysi riki kay Punomanta Moqueguaman illallanmanku kasqa, pero astawanqa chay fallas técnicas nisqanwan riki accidentakurullarqa riki wawqichallay panichallay. Chaynataq riki chaynallataq kay humilde mama riki llakisqa kakullachkan 11 cabrachankuna riki venenasqa wañukurullan imaynanpi astawanqa riki ñanpi wischusqata riki chay basura ukupi tarirurqa chay uywachakuna chayta mikurunman karqa y chaypi wañukullarqa riki. Maypitaq kay pasakurun basural de Canayri Huanta nisqanpi, chaysi riki kay llaqta masinchik único chay uywachallan riki kapurqa imachapaqpa riki quizás cabra aychillatapas rantikuq o cabrachanta riki rantichakurupas o nakaruspapas aychichanpipas rantikuq, porque chay uywachakunaqa riki qullqim riki wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq kay Puente Piedra nisqanpi riki farmaciata suwanankupaq hasta chay suwakunapas haytakunawanraqsi punkuta kichamuy, punkuta kichamuy nispa riki wawqillaykuna pallaykuna asaltayta munallasqaku, pero astawanqa riki mana atirqakuchu kichaykuyta. Chaynata riki chaynallataq camión de cargas riki wawqichallay panchallay kay cablekunata riki chutarunman kasqa kay Callao nisqanpi, chaypin tapukuyniy kachkarqa riki pitaq huchayuq chay cable chutarunanpaq, chay camionchu mana chay empresa chay cable churaqkunam huchayuq bajuchallapi churasqan rayku, porque tanto tantos cables rikuchkan hinaptinqa camionqa riki chay alto kaspan riki hayparun, hayparuspa riki chutarun, chaymiki chay cableuqkuna kay altopi churananku riki, es responsabilidad de la empresa que puso los cables, kay cable churaqkuna mana camioneuqchu, pero kunanqa tumpachkanku seguramente camionman, señor camionero, hawan hawanllachik puriwaq, aparunki cablita nispa camioneroman seguramente tumpachkanku, pero chay siempre camioneroman tumpayña riki. Chaynata riki chaynarataq, a ver kay último tukupananchikpaq metropolitano, metropolitanopas wawqichallay panichallay roparunsi riki Limapi kay estación Parque del Trabajo nisqanpi, chaysi riki llapa pasajerokuna ventanankunata ña riki pawaspanku lluptillanku mana ruparunankupaq. Ari chay pasakurun riki kay Parque Metro, Parque del Trabajo nisqanpi kay Avenida Caquetá, San Martín de Porres distritupi wawqichallay panichallay chayna pasakuchkan kay empresa metropolitanowanpas riki, y chay empresa metropolitano ñuqamantaqa un malísimo servicio, claro ninku ya largo largo carril especial chay combikuna, claro tumpa más económico riki chay combikunamantaqa, pues chay combikunapiqa illana kaq riki más tranquiloraqmi, kunan chay metropolitanotaqa Qayninpa illaspay qhawaykamuni maqta kita kitam siqasqaku, huknin chayaykamun ruta tal, ruta tal, kallpaspanku y mana apurawan purikuy atiqqa ya qiparunku riki, es un caos ese metropolitano wawqichallay panichallay, manam chay transporte urbano nisqanta solucionasqachu Limapiqa. Ya quizás huk urakunapiqa.